Assalamu alaykum. Yaun ini tumag na aku magkuan. Part 2 sin pagkita' sin hilal sin amin bulan Shawwal. Asubuhun ta kunu'. Pila na rugi mu? 605. Asan sila? Bumaba sila? Pila na ron? Ha? 606. 6 minute pa. Di' niya sadja, kuwan niya. Apu diyan, wala na. Ay, Faisal. Buka. Pila na ron? Hati niya, ang sarap, ha? Hati, hati. Hati niya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Yari kami ini minsan, hati niya, gumawa' sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amin. Simig kami sin bulan. Bang kakitaan namu' bulan Shawwal, hati niya kunsum, haylaya na kita. Malaingkan bang di' kakitaan na, hati niya tumagad kami sin, amuin, tumagad kami sin bang unu in piyagtayakkupan sin kanakuraan, Ermita Masjid Foundation, yaun ha Richdale Pilar, hangkan sa kami ini miyari, hati niya Ermita. Maghajat na supaya awn bichara, awn ikapasampay namu' pa kanakuraan. Manga taymanghud Islam, manga taymanghud pa agama Islam, maap kamu, kami ini hati niya, misan wayruun panghati. Malaingkan in amanat ha timalaktu'. Mahuli, manga taymanghud. Assalamu alaykum warahmatullahi.